Ilityeli lebhodi yakwa Eskom kucacisa ngezithyolo zikaDirete kuqukwa nengxelo yakhe yabucala yezobuntlola. Ibhodi iluchaze udliwano-ndlebe lwakhe lukamabonwakude njengonobangela wokunika uphumaphele. And so in terms of how he conducted himself as an incumbent chief executive, even though he had a few weeks left to his end of tenure, he found himself in breach of those two principles. Of first and foremost putting the best interests of the company that he leads. Amalungu ePhalamende amgxekile uEskom ngokuvumela uDirete ahambe nemibuzo engaphendulwanga. We did not see it fit for you to get detailed information from your accounting officer on those issues. Eli qumrhu likwatyityimbisele umnwe ngokuvumela uDirete ongazange avavanyelwe ezobuntlola ukuba afikelele kwimicimbi enobuntlola. You've got Mr. Ruyter, who was never vetted, presiding over an intelligence operation. It should be of interest to you that you find it and locate it. Because as far as I see it, it may in one part constitute a breach of Eskom's own security. Kwelinye icala uEskom uthi ukukhangelwa kosomaqhuzu omtsha kuhamba ngendlela kwaye ngabagqatswa abaliqela abafanele isikhundla abachongiweyo baza kuvavanywa ngolwesihlanu. Ndingilulama Matya weendaba zeSABC ePhalamende eKapa.